Oke, teman-teman. Kali ini saya lagi liburan, teman-teman, karena trenan kerapan sapi lagi libur. Ini lagi, ini Mas Karpet belajar nonggangi kuda, guys. Menunggangi kuda, Mas Karpet. Bagus kudanya, Pet. Ini kudanya yang termahal. Yang termahal ini. Oh, coba jalan ke sana dulu, coba. Coba, yo, jalan. Menjek. Enjek kok. Eh, dah iya, Bet. Bismillah, Bet. Jhung rodhâ nongko' kènè nyaman, Bet. Yâ. Nyorodhân, nyorodhân. Ini siapa? Iri kok neggu'. Ngono. Parah. Manget ya, Mar, wet. Mara, mara. Tek ghâllu, tek ghâllu, pakata, pakata, tek ghâllu. Tek ghâllu. Bâli polè, yâ. Laonan, laonan. Iyâ, laonan, laonan.